havos vin. Oni diris al li de la tero. Ni ankoraŭ ne havas la teknologion por atigi vin, sed kiam ni havos, ni venos kaj prenos vin. Li estis en kosmostacio tenita ĉe la fino de kosmolifto, kiam la ligilo rompiĝis. Sufiĉe malproksime por ke la centrifuga forto de la tera rotacio sole sufiĉu por krei similan gravitan forton. Estinte elĵetita tiel malproksimen de la tero, la kosmostacio havis sufiĉe da rapideco por eskapi la sunsistemon. Li estis la sola pluvivanto de la akcidento. Li iris tiel rapide, ke savo estis neebla. Li havis nur unu opcion: iri al la fridkonservejo, diri adiaŭ al sia malnova vivo kaj frostigi sin. Tio estis lia lasta memoro. Estis laŭte kiam li vekiĝis, tre laŭte. Sub ĉiuj alarmoj li povis aŭdi la sonon de metalo mueliĝanta, tondata kaj vibranta. Ne estis tio al kio li ŝatus vekiĝi. Li eĉ pensis ke li vidis homon en la ĉambro, sed sentis sin malsane, kiam li konstatis ke estis nur kosmovesto, tenita de malgranda prizorga roboto. Neniu estis tie por savi lin. La komputilo estis tiu kiu vekis lin. Surmetu la kosmoveston nun, diris la komputilo. Ial, la roboto certe prenis la kosmoveston de la aerkluzo. Io malbona okazis, tre malbona. Li kontrolis sian panelon por vidi la daton. La tago kaj monato estis malplenaj. La jaro estis 2 miliardoj 147 milionoj 483.467. Li sentis sin malsane denove. Li rekonis tiun numeron, de kiam li faris programadon ĉe lernejo. Ĝi estas la plej longa 32-bita etiero. La ekrano ne iras pli longa ol tio. Li povus esti 3 duilionoj da jaroj en la estonteco, kaj ĝi ne povus esti ajna kvanto pli ol tio. Multe pli da miliardoj da jaroj povus esti pasintaj. Surmetu la kosmoveston nun, ĝi devigis. Li tiam provis iri al la kontrolĉambro por vidi kio okazis, sed la pordo estis ŝlosita. Estu en kraŝ-pozicio, diris la komputilo. La resto de la stacio detruiĝis. Ĉi tiu ĉambro baldaŭ frakasos. Estu en kraŝ-pozicio. Detruiĝis? Tio ne povus esti vera. Li rigardis tra la eta fenestro en la pordo, sed ĝi estis nur nigro. Li provis tralumigi lumon, ankoraŭ nigro. Li ne estis tute certa pri kion fari. Li ne povis vidi stelojn tra la pordo. Sub ĉiuj alarmoj, la sono de metalo iĝis pli laŭta. La lumoj flagris. Estu en kraŝ-pozicio, bruegis la komputilo denove. Li estis kaptita en tiu ĉambro kaj komencis pensi ke li estis en grava danĝero. Do li obeis. Li tenis siajn genuojn al sia brusto kaj metis la manojn ĉirkaŭ sia kapo. Li provis trankviligi sin por flosi kieleble plej malproksime de ajna objekto. Nova alarmo eksonis, signalante ke la fridkonservejo ja suferis rompon. Kaj malpli ol sekundon poste, la ĉambro estis disŝirita. Ĉio subite silentiĝis, do li levis la kapon por vidi kio okazis. La komputilo pravis. La resto de la stacio detruiĝis. Estis nur la fridkonservejo laŭvorte, flosanta tra la kosmo. Neniu aerreciklado.
Nur tio cio restis de cium la computilo sigelis la chambron por li. La chambro estis en du partoi. Nur unu flanco malforte havis iom da lumo, sed post quelcae secundoi ancau tio foriris. Li rigardis circaue. Li flossis libere en cosma spazio, sed estis neniu stelo por helpi lin directigi. Estis nigre. Estis nenio cion li povis fari crom flossi. Devas esti tio, li pensis. Horoi passis. Estis tiel nigre, che cio cion li povis vidi estas la bruo de siai retinoi, sen espere serciantai signalon quiu ne estis tie. Malrapide, li malstrecigis en disvastigita positio. Estis iom strange, char li pasigis multe da tempo en nul gravito, cae tio ne estis positio malstrecita cae dormema, cion homoi fares. Poste, malrapide, li sentis che li estas tirata en tium posicion. Li entenis sian bracoin, cae la tirado retirigis. Sed ciam li reentendis ilin, li povis senti che ili estis tiratai. Li sciis cio ocasas, ec se estis malfacile credi. Li sciis cio detruis la cosmostacion. Li sciis cio estis nun provanta dissigi lin, cae li sciis cial ne estis steloi. Estis la fino de la universo, la granda shiro. La plei grandai aferoi iris unue, galaxioi, steloi, planedoi, lunoi, poste shipoi cae lia cosmostatio. Cae nun, li mem. Li reiris au la crash positio. Tio tenis lin cieleble plei malgranda. Pli da horoi passis, cae li sentis che la tirado revenas, tirante pli cae pli forte. Cial la homaro ne savis lin? Ciu io forvisis gin? Au ciu ili nur ne zorgis? Li estis nur en siai 30 iaroi. Ciu li estis la lasta homo viva? Li constatis che se li tenus sin in tiu positio, estus dolora morto. Do, li malrapide etendis la manon au la control panelo sur sia brusto, zorgeme por ne lasi sian cruroin malstrecigi cae esti tiritai tiel forte che li ne povus retiri ilin. Li frapetis butonon cae, malrapide, la quieta siblado de lia cosmovesto cesis. Ne plu nova aero. Li suffocigis, sed li sciis che tio estas la malplei dolora maniero por forpassi nun. Li plus suffocigis cae sentis venon. Li tre provis resti en la crash positio dum la tuta tempo. La tirado farigis pli forta. Li malrapide sentis la conscio forgliti de li. Tiam, subita lumo consternis lin. Li sentis che gaso rapidas circau li, sed estis tro hele por vidi ion. Mi trovis lin, Li audis. captu lin nun. Tiam la lumo malaperis, cune con la flossanta viro. Homaro savis lin. Tiam, malrapide, la universo finigis.